Täna hommikuks söön siis putru marjadega. Aga mis siin ikka saab söödud, siis toidan koerad. Paime siia kokku ja lähme jälle teele. Aga ainuke halb asi või miinus on see, et väljas on plusskraadid ja väga niiske. Ja see on riietele kõige halvem, sest nii võib lõpuks hakata külm. Et oleks külm, siis peaks probleemi, peaks riided kuivad. Aga niiskus on see, mis võib asja raskeks teha, sest mul on praegu veel kindlad märjak, kuigi võitsin kasutusel igasugused abinõud, kuidas riided kuivatada, aga need on natuke niisked. Kui eile pidin minema välja kella 9, aga saime välja ikka mingi pool tundi hiljem või tund aega hiljem, siis täna oleme juba 8 valmis, meie tiim vähemalt on 8 valmis, nii et meil on väga palju aega lihtsalt chillida. Täna on üks hea päev, nüüd väga hästi alanud ühesõnaga, sest meil on olnud aega lihtsalt puhata. Esimest korda on olnud aega puhata reaalselt. Kui mõtlen seda, et teeme kohustused ära lähe magama, kui mõtlen seda, et kohustuste vahepeal on olnud aega lihtsalt olla. Käes on uus päev, ees on uued sõidud. Päike paistab, lõpuks üle pikka aja. Meil ütlen oma tiimikaaslastele, et ainus asi, millest ma puudust tunnen, ongi päike. Ilm on küll enam ei olnud pilves, kuigi siin tagade näete ka natuke sinist taevast. Aga päike piilub ikkagi pilved vahelt läbi. Nii et eks näis, mis täna on päev toob. Uued seiklused ootavad meid ees. Baabek laulab praegu, ürimõrva silmem. Päike vaistab. Seal on mäed, nagu te näete. Mõnus! Tahtsin seda, et igatahes me olime sõitnud umbes 10-15 minutit, kui me nägime metsa vahel karu jälgi. Nii et see päev on juba väga hästi elanud. Ühesõnaga, siin oli sellised väiksed ja kitsad kurvid, millega ma ei arvestanud, aga koerad läksid mõnus hooga kurvi ja veel mäest alla ka. Ma tein, lasen neil minna, et lasen lähed, aga siis ma nägin, et seal oli paar puud seal kurvis, et mis mul väga nagu kelke tahtnud välja võtta. Ja siis see oli päris napikus pääsmine praegu. Muidu oleks nagu lihtsalt kuidagi kelguga vastu puud sõitnud või võibolla ise ka ümber käinud, aga seni veel õnneks ümber käinud ei ole. Tänaseks on
meie sõit juba sõidetud. See on tegelikult naljakas, sest et kell on alles 2, kui me alustasime 9-10 vahel. Eile sai ikka oldud ka umbes 8-10. Jah, umbes 10-st 7 olime, 7 olime eile rajal. Seega umbes... Jah, 8-9 tundi sõitsime. Aga täna tuli ainult kokku umbes 4,5. Then we will look at two types of shelters. One you know a little bit about, since you have been using it now for 3 nights. And then we will look at the open trend. We are supposed to actually put up the tents and build an open trench also. Ühesõnaga, Johannes Kühlmann siis jagas meile praegu uue käskuse kätte. Peame ehitama lumekindluse, kus me võib-olla ööbime ja telgi ka püsti vajame. Samuti teeme lõket. Täna on siis viimane õhtu väljas ööbida. Ja meie terve tiim teeb siin mõnusesti tööd. See on Babek. See on Saakta. Say something. Hello. And yes, here on Lucinda. Hello. Nii. Täna oli meil päris lühike sõit võrreldes eilsega. Jõudsime juba 2 siia. Selline mõnusalt metsane. Seal taga, seal on kelgud. Seal on teised seal taga. Aga siis täna meil oli ka ülesandeid, et kui ilm lubab, ja tundub, et päik hakkab peidi paistma. Me peame magama üldse selles siin väljas lagelt päeval, aga me ehitasime endale see jääseina, mis blokiks tuult. Ja siin me teeme tuult. Loodame, et võtab edu, sest tegelikult on väljas väga märg ja praegu ongi see probleem, pigem saab väljas vihma. Et loodame, et taevas läheb selgeks, siis saaks kõike virmalisi pildistada.